Ọna na take it easy. Hey, I say take it easy, yeah, yeah. Eh? Ọna, you, wa ya lele, dan ne brother ne. Ọ ki wọn mẹ nẹ. Ne brother, wi na ghi ye ki ye ki. I take it easy. O sa ki dan na. A miẹn egbe. Ọyunnuan ọna khin. Ọyunnuan ọna khin. Iye, egbe, enọtẹn mwẹ wa ru mwẹ, egbe wọ mwẹ. I ma ye believe. Ọni, ọ sẹgẹ, sẹgẹ, sẹgẹ. Sẹgẹ, ghẹ ma, kere ya. Lare, wa de wi. Ọwọ avbe amọ mwẹ ti la, ọ ti yẹn wi yẹn mwẹ ti. Yọ wi yẹn mwẹ ti, mẹ a gue nọ mwẹ. Wẹ gi mẹ gele sẹ, vba nene ya nọ ẹdẹ, vbe ẹmwata gele nọ. Nọ so, nọ tama mwẹ. Wọ vbe kene ma lu ẹre. Unu mala vbe na ẹfẹ ma kọ sa, u da. Ah, ye, eni a wẹ. Ẹmwẹ na bata ye. Unu ma ẹmwẹ. Ziegbe na. Nọ mwẹ vbe gbinna ruọ, ziegbe. Iya. Tana wẹ ne ọ yan khọn ghi tọ miẹn vbe agbọn. Iye, lare, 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 lare do. Wọ khin wa gualọ. Imi a gualọ. Ebo wa mẹ do rrie. Iye, eno tama mẹ. Iye, wọ khin. Gọ. Ọtẹn khama mẹ vbe ọ sẹ owa, eno sẹ edian wẹ. I khama wẹ wẹ, mẹ do viọ ebo wa. U na wẹ, owa ẹre rre emwa. Ighẹ ne wẹ ya bọ owa, I na wẹ ne I gele do emwi ne de ghẹ ẹmwata. Wa ẹmwata nọ a? Ẹmwata nọ ye. Eni ya fẹ ne ọ tama wẹ. Ẹmwata ẹre nọ. A tie wẹ ye mwẹ na yi. A tie wẹ ye ọka wẹ vbọ a? Eh? Wẹ mẹ ti che wẹ bọ mẹ wẹ ti bọ owa. Wẹ ti kẹkẹ nẹ mẹ wẹ. Lare gbọmọ, gẹ. Ne u na wa gbọ ọmwa na, ẹ dẹgbe gbọ ọmwa na, I wa tama wẹ na. Ẹ ne u gha gbọ ọmwa vbe vbene kẹkẹ tama ọkpa gẹ, u gha gbọ ọmwa na, nia wẹ, u khian like, u gha sua. Ye gẹ, mu na vbe ya tita nọ, ọ mẹ kini rrie. Ne u wa mẹ ne wa mu egbe, ọ mẹ kini rrie. Ọni, si iran mẹ. Iye, ẹmwẹ ne u ta ba na dẹgbe nọ mwẹ. Emwi ne I wa rre ba ẹre ni hẹ nọ wẹ. I wẹ ẹmwata gele nọ a, wẹ uwa, ẹmwẹ owa mwa na, wẹ owa wẹ nọ. Ọta ne uwẹ vbe mẹ ni, ẹ? Vbene ọ ya de erriọ nọ, I tae sẹrriọ. Osazuwa, erriọ uwẹ i wa ye a? Ya ye. Erriọ uwẹ i wa khian, ọvbokhan gele tama wẹ ẹmwata nọ, wẹ ma zẹ mwẹ wan ni mẹ. Ọvbokhan uwẹ, igho Sakioya, ọ na zẹ mwẹ wan ni mẹ. Sakioya, ye obọ eva khian unu dẹghe mwẹ. Ye muda nọ, ẹkue mu wẹ, wẹ i bi mẹ, iye ko, ọdọ okhuo ọkpa ka ni wa rre, ne ọ vbe rre ẹwẹbo, ne ọ ka ọre dia ọfiegho yo fieghere vbe na ghe trailer. Na, ọ ghi mẹ uhunmwu, 3 years, ne ọ ya travel, ọ ta sẹ vbe ni, ọ wẹ iran wa travel, my brother, 3 years. Iran wa rre ẹwẹbo, ẹko Ọsakpa, wa rre Italy, ya wa miẹn ebe nẹ, emwi ya fẹ wa do, te na do gba. Ọ na miẹn ebe, Osanobua ne ọ ye uki dọla sọgha iwẹ. Ọ ma egbe ye ọkpa, ne ọ na miẹn ebe, ọ na suẹn rre. Ye, igho, u ma rhie gu mwẹ. Igho ne ọ rhie gu mwẹ wẹ, ya ya bọ wa o. Ye wa mu block ni mu yan hu. Ye wa mu ne bi wa bi ne wa ke message a, u na inbox mẹ, wa call mẹ. Osaẹmwẹ wa na dia, u ma nọ mẹ di biẹ nẹ, u ma nọ mẹ ọvbokhan wẹ bo, u na vbe wa na ni, u na vbe wa na. Ye, vbene wa kẹ wẹ na ye, ye te de ta nọ. Ẹlẹ wẹ ta nọ. Ọwa na, ọwa na. Ọwa na, wẹ mẹ, rọ kọ na. This is my house. Ye, oni sa wẹ ni ala wẹ ni fi ko wa la fi na pa. Aye ta nọ si. Ma ta nọ kọ na. Wa ni wa ma jẹ. Ma fi gbọrọ. Ẹmwẹ ne ọ tama wẹ, ẹmwata ẹ ya ko. Emmanuel do nọmba. Ye, enọ ya ke vẹt na. U tell me ke go. Ye, ya fo, ya fo agbẹ o. Ya fo agbẹ, ye la ko. Baba, yo, yo, baba, ya, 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 ya. Uwẹ, you have anything, uwẹ ya gbe mẹ a? Wẹ na you have anything, ya gbe mẹ a, ye gbe nu egbe. Ọta ni mẹ dọ nọ, rhunmwuda ẹghẹ ne ovbi iyuẹ na ma rre kono, igho ovbi iyuẹ na. Inu ukpa ne ọ rhirhi rhie igho gu, ọ call nẹ. Yẹn igho gie, rhie na gie Osazuwa, ne ọ ya winna vbe owa. Ọke nẹ ne ọ wa nian ne ọ ghi bọ, uwẹ ghi ọghẹ. Ighẹ rhunmwuda vbe ọvbokhan, ighẹ te ọ zu egbe, yẹn ọ ghi khama wẹ mu khian o. Iye wo se, ọ sa ya. Ọgba ya kie mọ ya o, ọgba nọ sa ya kie mọ ya. Ọgba nọ ma bọ. Ọ ya kie mọ ya. Ọgba, ọgba, ọgba ya mọ. Wa ghẹ Osanobua ne evbibiẹ, ọ khian bọ yẹn na. Zegbe, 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 zegbe. Ẹ na viẹ, Jesus. Ẹ na viẹ. Otọ mi wa nọ nẹ, a miẹn otọ rẹ. Iye, iye, iye. Ilẹkẹ bu wa na. Lahọ. Ẹ o, iye, iye, boni lahọ. Lahọ. Iye, zegbe, iye, zegbe. Owa lẹsẹ ti gbegbe. Ọdẹ o. Yo, do help me. Eni yi ye na baba. Erha mẹ rẹn wa do ya hẹn. Eo, usẹ ne I ya ni ghi sẹ vbe ẹvbo ebo. E suffer ya ni ghi suffer yi. Emwi ne I miẹn vbe ọre, wa gu mwẹ ta ladian. Uwu ni, ẹ na gualọ igho. Uwu amẹ, ẹ na gualọ igho. Eo! Oya ghi na khin. Sorry, mẹ oghian mwẹ wa do ya end. So, Osaze ne ọ tie mẹ, ọ ghi stab mwẹ. Ọ ghi ru mwẹ ne iran na. Eo, agbọn ghe mwẹ. Eo, iran wu. Eo, usẹ ya ni ghi sẹ. I suffer ye vbe family mwẹ vbe udiẹn na la ẹvbo ebo. Ne I rhie ye usẹ rre. Osaze a gualọ emwi ivbi ogiẹ. Osaze na, ọ ghi gbe mwẹ yọ, my own brother, my own brother. Oh dear, help me. Inu vbe da mwẹ sẹ. Ọvbokhan Osaze, ọ na tie mwẹ putana. Ọ na tie mwẹ ashawo. Ọ wa ashawo khin. Ọ wu okpia gia ne ọ ma ma khin. Mẹ mwẹ. Ah, ugbẹn so I vbe rhie igho gie Osakioya. At the end of it, okhuo ne ọ ye vbe imẹ, ọ na gha tie mwẹ ashawo vbe owa ni bọ. Ah, Baba, do something. Do something o. I ma vbe rhie family ye. I ma vbe rhie ọ ye. Dikpa rẹn vbe rhie family ye. I wa sala agbọn khian vbe ẹvbo ebo. I vbe rhie izi owa na bọ. I vbe rre. Iran ma nọ vbe a live life vbe ẹvbo ebo hẹ. Te I ma rre o, te a biẹ o. A ma ghi nọ mwẹ re, a di rẹn da ashawo, Osakioya, ọvbokhan Osaze ghi tie mwẹ re. Ọ vbe mẹ putana, inu vbe da mwẹ sẹ, owa mwẹ, ọ na vbe tie mwẹ ashawo yi. God, mẹ mwẹ putana, iyo putana, me a putana. Oh, Jesus, oh God. Igho ya ni ghi guan vbe ẹvbo ebo. Na sẹ mẹ ghi lele wẹ gberra emwa na. Iye wẹ lele wẹ gberra emwa. Lele wẹ gberra emwa. Egbe wa wo mwẹ kene wa si na, lele wẹ gberra emwa. Iye wa, egbe wo mwẹ ne I ya lele wẹ for the stormy. A die emwa na, mẹ ghi iye wa, iye wa o. Sẹ mẹ ni wi iye wa. Sister Goy, emwi ne ọ ma, emwi ne ọ vbe sẹ ọna, ọ ye rre odaro, sister. Ne evba vbe sẹ evba, ọ wa wẹ keke evba vbe otọ wẹ, erhọkpa ma rẹn wi, sister. Osanobua ọkpa ọrọre vbene a khuẹ khian gha ye, sister, ne u wẹ rre vbọ. Boy, emwa ni bun vbe ye nene ẹvbo ebo vbene uwẹ vbe ye na, sister. Gbele mummy iran ma miẹn ẹse ne iran wa ru ne family ya fẹfẹfẹ, family na wa gbe iran ye ẹse. Vbene u ru ẹre na, eso rrọọ ni wa sẹ owa. Ẹdẹ ne iran sẹ owa, ẹdẹrriọ ne iran fian wu, sister. Boy, sa wẹ sẹ wẹ. Mama mwẹ ọ gha vbe uwu. U ma họn mwẹ, u ye rre agbọn. U ne ọ rre agbọn, ọ khuan igho. Sister, ne u la oghogho. La, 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 la. Adviser na, e lawyer ọ wẹ wa khin. E lawyer khin. Ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ. Ọmọ ne ọ wu, ọmọ ne ọ wu ma sẹ mwẹ ne imẹ ye na. Ọmọ ne ọ wu ma sẹ mwẹ. Tama mwẹ, ọmọ ne ọ wu. Ọkọ ya ma sẹ mwẹ. U ne ọ rre agbọn, ọ khuan igho. My age go far. Age mwẹ ghi rrọọ. Ọmọ ne ọ wu ma sẹ mwẹ. I ma biẹ. I ma mwẹ otọ. I gha khuan igho. Owo ni, wa mẹ. Rhunmwuda uwa. Usẹ mẹ ke na sẹ uwa. Erriọ uwa yọ sẹ rre. At the end, erriọ uwa ya bẹghe. Emwi rhọkpa, emwi ya nu mwẹ rhọkpa mẹ e wi. So, erriọ uwa ya bẹghe. Mẹ ti wi, sister. Ah, Osaze, Osaze a viọ ebe ya gu ẹ, sister. Ọmọ ne ọ fian wu ma ma sẹ. Ọlọgua wa ni dan. Uwu, sister, uwu. Ba o. Uwu, Osaro. Do wu kpa vbe emwa na, gi mẹ vbe owa rre emwa, sister, gi mẹ vbe owa rre emwa. Gi mẹ vbe owa rre emwa ni wẹ wẹ. Do wu ni wa vbe wu lele uẹ, sister, gu mẹ vbe wu lele uẹ, sister, sister, la wo wo gia rrie owa. Ẹ o! Ẹne dako, ya mẹ iwẹ ki yeye vbe ẹvbo ebo. Eni ya ta. Wo vbe tọ na. Eni ya ta, gbe mẹ ye gbe, gbe mẹ yọn. At the end, at the end. I ke Germany kpa, I ya rre Finland. I ke Finland kpa, I ya rre Denmark. Ah, at the end. Ki ye kọvọ khẹ ni. Ki ye kọvọ khẹ ni, uwa mẹ ne u la ya khu igho ni, uwa vẹ ne u la ya khu igho ni, ọ khian ne iran. Uwu do rhirhi ọ gbe kẹdi, ọ khian gbọvọ khẹ ni yọ aro, ọ khian gbọvọ khẹ ni. Ọ wo ni se, a mu ọ guan na, a mu ọ wa ya levba ne Osaze. Ọna Osaze ni mẹ, ọna Osaze ovbi iye mẹ, ọ ti ma. Sister, la wo wo, gia rrie owa. Gia rrie owa, u ne ọ rre agbọn, ọ khuan igho, sister, u mẹ ti wa wu vberriọ. Where do you want me to start from? My kid sister, tell me. Where do you want me to start from? I should start from day one? With this age? The old age men now. Ibi gbe ya gualọ igho. Iye egbe mwẹ ya gualọ igho. That one, yeah. Saze a dọlegbe viọ emwi ya gu. Saze a viọ emwi ya gu. Erriọ ya miẹn sẹ, ọnii ẹzọ wa rre otọ na. Ọtẹn mwẹ, ugbe na ke nọ ke de ni, ẹ na ye ẹtin ru, erhunmwu, ọ sẹ ọfia na ya gbe odẹ. Odaro ọghe na ọtẹn mwẹ. Osarudazi, ọ wẹ iwinna ẹnrẹn nẹ. Ugbe na na nia, ke nọ ke de na nia, ọ ghi okpia o, ọ ghi okhuo o, ọ ghi isi ọ ye o, ọ ghi owa ye o, ọ ghi iguọ ye o, ọ khian ye unu ẹre talọ ma okpia, ọ ye unu ẹre talọ ma okhuo. Ọ ma ni khian ye unu ẹre talọ ladian, ọ khian mwẹ mwẹ ma okpia, ọ mwẹ mwẹ ma okhuo. Odaro ọghe na, ẹmwẹ na nẹ na ye ẹtin ru, ẹ na ye igbinna ru, ẹ na ye oko sisi ọkpọkpia ya ru, ẹ ghi fiafia ma. It is done. Wẹ sẹ pastor. Ẹghẹ ni wẹ vbe ta ẹre na pastor, de uwẹ vbe a fi khian. Ẹ, iwinna mwẹ nọ. Wẹ sẹ wẹ ọ na vbe do gie wẹ, ọ na vbe do asọfu rre yọ. Wẹ sẹ, ota ru gbẹ ni ayọ gbẹ pastor ghẹ. Ah, ota. Ọmọ, wẹ na wẹ. Ẹ gbe nunu. Ota pastor ghẹ. Sawa. Yes. Ọ wa rre mwa. Ọ wa rre mwa, ọ ba ẹ. Emwi ya vbe ye. Sa wẹ sẹ, emwi ya wa ma. Wẹ ne uwa rhie ebe na ya kpọnmwẹ enu mẹ. Ebe ne uwa rhie mẹ, u ya accommodate mwẹ uwa, kakabọ wa kpọnmwẹ. Okay, the friend you. A wẹ sẹ vbe mẹ. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. I really appreciate. Sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Aye, ẹnge a ni obọ ne egbe agbọn na. Na ni eke ni a na vbe a gualọ obọ wa khuẹ. Wẹ, ude wa vbe mose ni, wa na mu ẹvbo na ma rrie obọ ne ọ wa da nọ. Ẹ, na wẹ, a khuẹ, mu egbe ne I ya mu wẹ aro wa. Brother, ya iwa wa khuẹ. Hey, brother, wẹ sẹ o. Oh, baby, wo ladian? Sister, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ah, wẹ sẹ kakabọ, kakabọ kpọnmwẹ uwa. Vbe wa ru mẹ. Ọmọ ya ẹtin wẹ na na. Brother, u yan mẹ, e pastor wẹ, u gu mwẹ kpọnmwẹ. Ah, yeah. Baba, erhu ne ọ na mẹ, a wa sẹ. Ya, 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 man. Me, I say I dey in the ukpo. So, baby, take care of Star Wars. Okay. Anything you want to go, I know. When I get okay, if I now, I can go talk if I. Come on, man. Ọsẹ mwẹ na yan, ọ ghi do rhie obọ mẹ, ọ ghi do ẹfe mwẹ. Ọ na tie pastor ghẹ rre, ọ do lele mẹ. Egbe na do rran mwẹ. Brother, wẹ sẹ. Osa, wẹ sẹ, a miẹn wẹ gha sẹtin ghọghọ, wẹ sẹ mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I ka bọ kpọnmwẹ. Osanobua, ọ khian vbe ye emwi ne ọ ma ya ye ruẹ rre vbe eni Jesu. Vbene u ya ru ẹmwẹ, u ma rẹn mwẹ, u ma ka rẹn mwẹ dẹ. U na rhunmwuda Osanobua, ma mwẹ te ọmwa ne u na mwẹ ghe mwẹ, u na ru emwi ne ọ khẹke, ne u gha ru ne ovbi erha vbe ju ẹ, u na ru ẹmwẹ ọmọ na. Uwẹ sẹ vbe mwẹ, erriọ Osa khian vbe ru iyobọ ne ọ sẹ nuẹn vbe eni Jesu. Isẹ o. Ee, pastor na, ne mu rhie emwa na, ọ ma vbe gie emwa mwẹ. A i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta. A wẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta rhie. A wẹ di nọ rre evba. A wẹ ọrọre owa. A wẹ ọrọre owa. A wẹ ọrọre iyeke owa. Ye emwi ọkpa uwẹ, a wẹ owa, a wẹ ọrọre. Ọ wu ma ito owa, wẹ mu igho rre, iwinna igho. Ẹ dollar nọ, ẹ euro nọ, ẹ nọkpa nọ. Ya, ọ ma mu mwẹ na, ẹ na wọ ma. Sokpan ito owa. Ọ ghi mu mwẹ aro vbe pastor rẹ. Pastor, ọ tie pastor rẹ, ọ do lele mẹ vbe owa. Vbe egbe na do rran mwẹ. Imẹ, Osanobua, I na vbe kpọnmwẹ ọmwa na ne Osanobua lo, ne ọ do ya ru emwi ne ọ khẹke. Osanobua, eni kherhe ọ ru mẹ, ẹ? Wẹ te ghọghọ. Isẹ o, wẹ ne pastor rẹ khama mwẹ. Ọ wẹ Osazẹ ne ọ sẹ mwẹ, o kha mwẹ. Ọ mwẹ obọ na, ọ sẹ mwẹ. Osazẹ ne ovbi mẹ. Osazẹ wa nọ ye. Osazẹ te mwẹ gha nọ wẹ gbẹmwẹ nọ. Iye. Ọmọ gha nu rhunmwuda ni ẹ, ọ ya wẹ. Iye, ọ wẹ Osazẹ ne ọ sẹ mwẹ, ọ de ke bọ obọ. Ọni. Uwa mu owa. Uwa mu owa. Ee, imo, uwa sẹ ni. Uwa sẹ ni o. Iwu kue. Gu mwẹ sie, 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 gu mwẹ sie o, gu mwẹ sie o. Lare, lare. Ikue o. Uwa, uwa. Awo, awo. Gu mwẹ viọ ene. Gu mwẹ viọ. Ikue, ikue, gu mwẹ viọ o. Lare. Mẹ ma rẹn vbene mẹ khian ghi khian hẹ, ma rẹn vbene mẹ khian ghi khian hẹ. Ma vbe ovbi iyuẹ ma khọn rẹn, ẹ ne gege. Ọ gha nẹ evbare wẹ wa bu mẹ evbare. Evbare ọ gbo khian, a ma miẹn ovbi iyuẹ. Kẹnu wa si na yi. Ọ mẹ suẹn sẹ emwi na, ọ mẹ ma suẹn arọ vbe ẹghẹ nia, mẹ suẹn arọ ne u ye si. Gu mwẹ sie. Ndia, ndia, gu mwẹ sie. Ebo wa, ebo wa, gu mwẹ sie, gu mwẹ sie, gu mwẹ sie. Ebo wa, gu mwẹ sie. Ebo wa, ebo wa, ebo wa, ebo wa. Gu mwẹ sie. Gu mwẹ sie, gu mwẹ sie, gu mwẹ sie. Ebo wa, ebo wa ni gọlọ. Chrissy, Chrissy, Chrissy. Igho ya pastor mi. Igho pastor mi, igho ya. Ọsẹ na ẹ o. Kuto vbe rhie na ye. Iwa no gba na wa gba ebo wa. Iru lẹ ladian. Ebo wa, ebo wa, ebo wa. Ebo wa, document nene emwi ya fe yan se, yan se. Imẹ nọ sunu wa fe mi khian de. Chrissy, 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 Chrissy. Wa to gu mẹ ye, mẹ nọ sunu ye. Sa wa di ko ye. Elo khian ku ẹ. Aye na wẹ yi. Osazẹ wa do, wa do wu. I vbe lọghọ, I ma emwi ne ọ wẹ, I ma emwi ne ọ wẹ gbe. U bẹghe yẹn vbe uhunmwu ya mu. Ita, ita, ita. I ma emwi ne ọ lọghọ, I ma emwi ne ọ lọghọ. U ma emwi ne ọ lọghọ, ba, you come on, no. Ewe, ẹ jọ mẹ nẹ. Okay. Officer. Wẹ kẹ na, wẹ kẹ na. Ove, ove ma yu amọrọ na. Yaka, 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 yaka. Kua, kua. Kua, I ka zọ la wẹ gbe. Kua, kua, tafo, kua, sọkpa, ẹ, uwuyi. Ọni, Osanobua ẹre wa ke bu o, ke bu o. Osanobua ẹre. Ọ vbe na, ọni, uwa vbe mẹ wẹ ti vbe tuọ mwẹ wa kpa, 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 kpa. Ọni ọ be vba ru o, nene ni. Ọni be vba ru, ọni ba van, ọni ba van, ọni ba van na. Ọni, emata na ne ọ rre otọ na, na ẹ mi ku. Emata rre otọ, ẹ mi ku. The matter no came, you ma understand. Ẹ i yo awa rre ba nian, ọ wẹ tota emwa, tota emwa, ọ wẹ mudia, mudia, ọ wẹ kpa evbare, kpa evbare. Ọni wa wẹ emwi yọ. Ẹmwẹ ya ne uwẹ ta na, ọ kue gu wẹ ghẹ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo agbọn kan na, ẹmwẹ family ẹre na khin na, a wẹ emwi family ẹwaẹn, a ya wẹ. Ẹmwẹ family mẹ, ẹmwẹ family, family mẹ iran ru vberriọ, ghẹ ne I wa khama wẹ. Vbe ọtuẹn rrie ẹvbo ebo. 3 years ọ ta wẹ iran wa sẹ odọ, erriọ iran wa do mu wẹ. The only thing ne ima vbe miẹn vbe obọ iran, iran nian wa vbe rre, nian wa vbe sweep ima off it. Why? Iran, iye 3 years ọ tama mwẹ iran do mu mwẹ. Iran ma gba, emwi ya fẹ, vbene u vbe ta ban wẹ uwa na, ma i sẹtin vbe ye vbọ, I vbe rẹn. Emwi ya ne uwẹ ta, ẹ te ma de ye uviẹn, emwi ọkpa nọ khin vbe wẹ, vbene uwa vbe egbe wa do ya balọ ruẹ na, ọ nọkpa ma ye mwẹ vbọ. Iran, mọto, mọto kuẹ, ah, irẹn ni ya fẹ ne u ta nẹ, eh? Okay. De emwi ne uwẹ vbe ne imẹ ghe nọ na? Good, ẹhẹn, ban rre. Ọni ọ ma de tuta vberriọ. Ne ọni tama wẹ wẹ, ọ mwẹ plan ni wa draw ye otọ. Eh? Ya ru ẹfo nẹ, eke ne uwẹ a na wẹ, ya gu ẹre. Wẹ sẹ, irẹn mwẹ ya ne u khare. I gha rhie ẹghẹ nuẹn ne u ya wẹ emwi ne ọ rrọọ ruẹ ekhọe, I ya ye talẹ mwẹ fo. Ọni wẹ ma trust mẹ. Ọ ma. Akpọnmwọsa. Adeghẹ ọni trouble ghi ya fo. Akpọnmwọsa. Ọ ma khin. Ọ wẹ sẹ. Mama o, kọ ite. Ẹ baba o, nọ ma o, nọ ma o. Uwa! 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 Hey! Eke ne u rhie a ye, emwi ne I tama ikọnkhọ na, ọ khian ru mẹ. Ikọnkhọ bẹghe ne ọ da mwẹ vbe orhiọn. Vbene I ya guọghọ ikọnkhọ na, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, eke ne u rhirhi a ye, ẹmwẹ mwẹ a la ruẹ egbe. Ẹmwẹ mwẹ la ruẹ egbe, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, vbene I ta ẹre ọ gha ye. Uwa! I guọghọ ẹe, vbene I ya gbe. Ada na miẹn mwẹ mwẹ, ada na miẹn mwẹ mwẹ, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ uwa, vbene I ya guọghọ ikọnkhọ na, ada na miẹn. Mẹ ọkpa nọ, mẹ ọ tae, vbene I tae, erriọ ọ gha ye, a ru wẹ, ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ, I tae nẹ. Ẹmwẹ mwẹ a la ruẹ egbe. Imẹ ghe mi da, imẹ ghe ni ya ya sunu. Vbene ọ ya gu mwẹ guan, nọ wa la vbe owa ya bọ mwẹ. Ọna wẹ, maybe, owa ni bọ na, ni bọ ke ọtẹn mwẹ vbene emwi ya fẹ gha ye. I gha ye emwi a do gbe vbọ. Ọ na kpa, ọ na rhie ọgọgọ vbene ọ guan saba. Ọ na ya gbọghẹ, ọ vbe gbọghẹ na, ọ vbe gu mwẹ guan vbene I ya wẹ. Emwi ya fẹ make na gba, rhunmwuda ima na do ya wẹ, emwi ya fẹ khian gba. Ọ vbe yi mẹ vbe ya, mẹ na vbe ya. Ah, Bowa. Bowa. Koyọ. Koyọ, wọ ye ẹ? Oye sẹ. Ah, I khian te vbe kpẹ kherhe. Ẹmwẹ mwẹ, o dọ phi gha nọ. O, imẹ vbe a khẹ. Koyọ. Kọ, do rhie evbare nẹ. I rhie evbare nẹ. Ọmọ, sin. Izẹgẹ la wẹ change. Mudia nẹ, wẹ mẹ mudia kẹ sin vbe evbare. Oh, no problem. A problem rrọọ. Enẹkpẹn, ọse mwa. Orhiọn vbe tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, iran ne iran do a ba vbe ima. Iran do a ru ne iran ghe vbene ima ya live vbe emwa na rẹn, ọ gie ne ọ do observe. A ru owa vbe ọ rre, igho mwa gbe gate. Ẹ na ladian. A ni khin ye enẹkpẹn nọ, ne wa gualọ. Ọ wẹ ẹ i te iran ghi yan uhunmwu rre, irẹn gualọ ọtẹn irẹn, ma miẹn ọtẹn irẹn uwa, ẹ i ye irẹn na vbene irẹn do ghẹ dọ rre emwa na. Avbe na rre, uwa vbe emwa na yi, wẹ rre gbe. Vbene I gu ẹre gu, ọ ya oke uwa, ya oke uwa rre. Ghẹ, ẹ ne uwẹ wa ta na. A gha fi ugbe ye ẹki, iye ẹki, ọ degbe, ọ gha degbe iye ẹki, iran ni kẹ iran lẹ, iran lẹ. Odu ẹmwẹ ne ima vẹ mẹ. It's just a parable. Parable? Uwa. Ọ da mwẹ, erriọ emwi ya ghi la, ọtẹn mwẹ ọre ọ te khin. A i miẹn emwi ne ima ru nuẹn. U rre ẹvbo ebo vbe odọ nii, I na sosẹ nuẹn. Vbe a ma ru, de emwi ne ima ru yi na winna egbe ua. Okekpọ ne ọ wa mu mwẹ ye ẹvbo ebo, okiekie ghi rre ma ru. Ọ keghi da mwẹ egbe. Heo! Uwa. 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 Igba ẹzọ eni ruẹ. Erriọ adagbọn wẹ khian i la. Emwẹ mwẹ, a khian ghi ya rẹn ruẹ. Ọvbokhan mwẹ ne uwa ni khẹ ẹse, ọ gu mwẹ guan. Emwi na vbe na ru ne ọmwa, a ra ru ne ọmwa. Ẹhẹn. Eo! Uwa, ọ ma, erriọ ghi nọ. A i miẹn ne ọtiọnmwẹ mwẹ, a i dẹ gbe iyẹn mwẹ ghi na mwẹ. Wa mẹ, wa mẹ mwẹ la. Wa mẹ mwẹ la egbe, wa mẹ mwẹ la iya, wa mẹ mwẹ, wa mẹ mwẹ. Ẹki o a ghe uwa, wa mẹ mwẹ. Owa o khian mẹ mwẹ. Eya, vbene u mẹ mwẹ ne egbe a gha tọlọ wẹ. U na wẹ, mẹ i miẹn ọfumwẹ egbe. Mẹ, rhunmwuda ukẹ wẹ ebo na do aro vbiẹ mwẹ. Agbẹdẹgbe ma wẹ, agbọn asọn, agbọn owiẹ ma wẹ, agbọn ota ma wẹ, agbẹdẹgbe ma wẹ, vbene I tae, erriọ ọ gha ye, vbene I guọghọ wẹ na, your destiny guọghọ, your joy ẹ i guọghọ, your peace ẹ i guọghọ, emwi ne ọ ghi rhie ọghọghọ nọ ni, I guọghọ, I guọghọ wẹ, ọ wa ni udẹgbe ya la, rhunmwuda wẹ, ọghomwẹ ẹre nọ, eni mwẹ ya bọ ẹe, u rhie igho rre, ẹ na ye eni mwẹ ya bọ ẹe, iye ne imẹ bọ ẹe nẹ ghi ọ wẹ. Gẹ, uwa, imẹ ma ya ẹmwẹ. Uwa, imẹ ma ya ẹmwẹ. Uwa, imẹ ma ya ẹmwẹ. Vbene I tae na, erriọ ọ khian gha ye. Ima gho kue gari yo wa ma. Iya bọ wẹ. Wẹ na wẹ mi na, why you do me like this? Wẹ na wẹ mi na, na wẹ do si ala gbe na. Ẹ wa fi ose nu si na guọ guọ. Ẹ ne ne ho. Lórí ẹ, lórí ẹ. Ọmọ ya mẹ jẹ la wo wa do vie bo wa wa la wo wa. Lórí ẹ, lórí ẹ, lórí ẹ. Ọwọ́ wọ Osanobua gie ọ ye, u na guọnọ do fi ọya lọ kpọbo. Sazẹ, sazẹ. Avbe rhunmwuda mẹ na nọ, wa vbe ya bọ mwẹ, wa vbe ya bọ mwẹ, ẹmwẹ la ọ. Oya, mọ ohan wẹ. Iye, ọ wò kẹfẹ. Gumesi. Graciano. Gracie o. Ẹmwẹ ọ ka wẹ ma i ka mwẹ, ọ ke do si, ọ ke do si. What do you mean by that? Then I don tell you that ikue yeye, ẹgba, I dede kue, I tama wẹ. Ukue? Ikue o. Ẹdẹgba wẹ de nọ ni khin. Ẹdẹgba wẹ de nọ ni khin. Ẹ o Juliet, u te baby mẹ tu wẹ na. Ọ nọ hia do ya, yọ ine mi ku. De nọ vbe baby, baby, baby. Ọ sẹ gbọ ni rre. Ghẹ, ikue yeye, ẹgba, ẹ ma na, ẹgba. Ọ wọrọ wẹ yi. I wẹ opportunity mwẹ na na nia ya rre ebo. Uwu kue. Ikue o, ẹ ọmọ na miẹn uwa ni ikpia wa like free free thing gbe. Ẹ ọ in the name of help, I want to help. Help, help, help. Wẹ iso dọ ni nẹ na, u do ghe emwi fi emwi. U sẹ emwi a ye dian. Ẹgba e, ikue yeye. Ukue, ẹgba. Ẹ o, wẹ tian, wa ni kho wa winna ye nene emwi. I ma rẹn, I don't know. Okay, wa mẹ ti mu okpia rre obo. Mẹ, I mu okpia rre obo. Awua o, ya ya u. Ọ sẹ gbọ ni rre. Wẹ ti mu okpia rre obo. Awua. Why you be back to me? Wa, shut up your mouth. I, wẹ ti mu okpia rre obo. Wẹ ti mu okpia rre obo. U ke ma hẹ mu okpia rre obo na, uwu kue. A wẹ a do baba ya ti yẹn Juliet. U vbe get to get cousin. I ma rẹn enu wẹ wa ta ni, I ye ke ọ li mẹ, ẹgba. U ye wẹ ebo ni, ma vbe wẹ nọ. Ukue, I khama wẹ, your opinion does not count. U kue yọ o, u ma kue yọ o, mẹ khama nẹ wẹ ya yo, mẹ kue yọ nẹ. Ghe. Obun wẹ ghi nọ. U tama ẹn ne wa yo. Yes. Ẹ ma nọ khian na sunu. Wẹ si mẹ ẹ wa rrie ebo. U ya mu okhuo vbe. Ẹ ma. E kia wa du wẹ na. Ẹ ma. E kia wa du wẹ na, Juliet. Ọ ma kan mwẹ, ẹgba yeye. Ah, for what? Ikue o, ma vbe wẹ nọ. Not for peace. Ah. Bọ I du wẹ na. Wọ kua mu mẹ aro ebo, u ya ya ke ya rre fi emwi. Emwi mẹ rre fi wẹ emwi, kẹghẹ ne a de, I ke bo ya fi owa. I ke bo ya ghi fi owa. Ọ wa da wẹ. Emwa na werra. Can you imagine? You have opportunity. Vbene na, ne a kpa rre ebo. Uwu kue, u na wẹ, wa ya rre fi emwi. Pack your things and leave. In fact, India vbe khama ẹn sẹ.